Ramai nou deiphao soupei, puhnou teie dei soupei, e sü ha teitei soupei, Ramai nou soukhai touyu vei si zhuyu ki khupae. Ramai nou soupeiyu teitei veishoe, na veishinou puhdu sho, avei e khouko ngaoe. Ramai nou takukuyu puhbe e khaona soupei. Puhnou mai rainai nenou soupei. Puh hoi sühoudou peia ashepei. Mai raina sü Adam toe. Süthesü Ramai nou naotupai soupeia panou Adam chapfü e puhsamai souloue, puh zhi sü Eve toe. Ramai nou naotu poutu soupei, sübüa puh haisü puhye koa sülai. Puh haisü veishoyu Eden ki pei hinou vashoa süe. Sühaisü veayu e thaiyu hae. Ramai nou Adam hi paoe, ne rashi teitei toua bailai, sübüa ali veio touso, süna toulouzü ne thaia bailai. Ana neli Saitan nou Eve ye thaoe. Puhnou rashi daotu touloue, e puhcha touloue. Sükisü puh hainou Ramai samai souyu hai pere. Ramai ao shiwe, e mamai ao puh hozü sülou hoe. Südonou Ramai nou Adam e Eve ki pei hinou khutare. Puh haisü Ramai chizü ba vanou asha ngaore. Sübüa Adam e Eve sholia sülai thaisu vedaore. Ana Ramai nou emai thaokhai moa leshi. Puh letaoye panou khaive puhye koa süloure puhnou luduli soudapei. Bible hinou Ramai nou emaiye puhvei ngaozü tudei hinou khaipeire bozhe ngaopeire. Sübüa puh letao hai puhye koa teisa sülai. Ramai nou bozhe zali hai rachipao lao Abraham hi ngaopei. Abraham hai Ramai louche e tsükhoue. Ramai nou puh e puh vanou tasü sülai hapeilai tea apaopei. Puhnou puh hi zhaipei hi buyu vei neyu puhvei tao namai peilai tea apaopei. E teihi teivuyu. Abraham nou Ramai louche. Lesüna vanou Ramai nou puh hai chechemai tea paoe. E mainou puhye Ramai samai tea kue. Neli Ramai nou Abraham hai puhye leho mosa e puh chikha zülai ho mosa tea zheyu. Puhnou puh hi nahpoutu shilao tea paoe. Ramai nou puh hi tao na laopeilai tea apaokhai touyu haina vanou bae tea Abraham nou süe. Ana puhnou Ramai louche e chizüe. Südonou puhnou nahpoutuye Ramai hi puhshilare soudae. Abraham nou kai puloure. Ana Ramai nou paoe, Abraham, nai zhiso, nenou Eye pei e achizüe touyu E süre. Chuo Abraham nou zhaodeli haihinou ngaoe, puh kaisü shusho hinou mukhaitoue. Sübüa Abraham nou süna puloua puh nasü Ramai shilai. Ramai nou Abraham nahpoutu sü shilare zhaodeli peiyu ki puhvei dushoyu leshi maikhemai hi puh ngaoe. Puhnou emai sü khaisoua puh shila peilaiyu puhvei bozhea puh ngaoe. Daonou Ramai nou rachipao lamai hi Adam taomai sü thaipeire, ma e ashao puta peire donou, ma lahayu maili sivelai tea paopei. Puhvei athainou puh loucheyu mai hisü Ramai koa teisa hriloure bo houpeilai. Rachipaomai nou puhye Raze puh tea koue. Puhtao nou paoe, Ramai nou puhye seive panou maiye khaipeilai ea teisa khopeilai. Puhvei mozü pokai kaizünou, rachipaomai nou Raze puhnou dai soulai ea puh hi dai palai touyu vanou paopeire. Rachipaomai nou paoe, Ramai nou Raze puh vanou paolai, neo ana poutuoe, haisü vahsou hilo nou paomoe, Ramai na poutu touyu hai Raze puhnou Ramai tea rai souyu khailoua peio ea veo souyu suna paoe. Isaiah rachipaolao nou paoe, loumai linou poupfüloua na poutu li nalai. Puhsü emai livea naloure loumai li hi seive. Puhnou deiphaomai hi Ramai puh ngaolai. Rachipaomai nou Raze puh hai Bethlehem hinou nalai tea rüe. Puh hai puhtao vei veo libia Jerusalem hi loulai tea rai-a paopeie. Ea puh samai linou puh sashiu nou puhye zholaiyu sü rai-a paore. Rachipaomai nou Raze puh hai puhvei hrü Ramai shilalai, anou puhye teithe süyu souhri peilai tea paoe. Puhtao nou Raze puhye mai na poutuo toue. Ea puh hai teihao hi loupuloua Ramai hozü loulai, sübüa Ramai nou puhye teisa tahrü tei tukhare zü peilai tea paoe. Pothe haizü Jisu tea kuyu maili deiphao hi vehrüe. Puhnou souyu tao mainou ngaoloua puhtao linou li hinoue, puh hai Raze puh. Jisu vehrü mai hi Raze puh vanou rachipaomai nou paoyu tao veteu. Bible hi rüthouyu kua, Juda haina nou Jisu hai thaoe, puhnou dai paoe, ea dai soue touyu puh ngaoe. Juda haina hi maili nou Jisu zhai soue. Hai hi souzüyu maili hai, ana Juda haina souyu kosü, maiye pa Jisu kosüloua ea douloua Ramai nou apao peiyu hana sü pa ngaolai touyu nae. Leshiyu Theophilus, etao hro hi pabuyu vanou shoshochi Enou nehi rüwe. Sübüa ha teitei vei cheche vuzü nasü nenou süloulai. Caesar Augustus nou Rome hi veo duna soubuki, ea Herod duna nou Judea veo soubuki, Ramai nou rakimai Gabriel ye Nazareth nudu hi buyu loumai na liye daore donou seive. Loumai süna zhi Mary toue. Puhsou Mary, daiolouzü ne Ramai nou leshi peire. Ne poupfüloua nahpoutu li hralai. Nenou puh zhi Jisu tea salai. Haisü kakua, Esü loumai li bai? Rako Mashi nou ne hi loulai. Soukityu vanou shiyu nahtu sü kukulai Ramai nahpoutu tea kulai. Puh vede sü hakhai lai moe. Mary nou puh touna Elizabeth ta hozhue, puh sü nahrüre tsülire, ana khu pasü Ramai nou puh pa poupfüloure. Elizabeth! Mary! Atuna Mary! Ne anou tumai hrünou Rako vei pai. E nenou hrülaiyu nahtu Rako vei. Daiolouzü nenou süyu paichu khai. Apuh hi nahtu sü sashu ahotu tue. Alinou Mapaoye paoshoe. E arako nou sawe Ramai khailu apeio hi. Chuthenou maikhatao nou Eye Rako vei pai ta kule. Keilo Nazareth mai veishi, Caesar Augustus vei chikhana thaifüa, Galilee ye Judea hi mai pei rülai. Maishola nou lala paipaomai vei nabumoa, nudu hi ve zire thou vuzülai. Südonou Joseph nou puh kitoyu Mary koa zhih rüre Judea nou Bethlehem hi tare. Ana puh hai donou Bethlehem hi bu hare, la puh hai nou ngaolousü bu hai rikhao baire. Chuo teidei sühi zhaokhoumai kamai rekounou nea khainou pule vei zhaosü khoa bue. Boshu rakimai li puhtao hi veloua Ramai vei avanou puhtao hi fapei. Zhou David nou hinou neletao vei khaia peio nare, puh hai Khrista Mapaoe. Zhaokhoumai taosü rikhao hi buyu natue zhure donou thashoa tare, e puhtao sü ko vei moa khaia peio nayu ko paoyu hi raikai taoe. Teithe choli thai natue hi va dere teile vea puhye Jisu ta sapei. E Joseph Mary nou nanae Mapao hi peire donou puhye Jerusalem hi save. Rathoki hi Simeon touyu cheche e chiliyu maili bue. Rakomai shinou puh hi razhipu ngaomo sa puh thailai moe tea apao pei. Mapao chuo ne chipao thaifü ne kilae panou kaona tabeo. Daiolouzü nevei khaipeiyu E ngaore. Na haina Ramai nou doloue. Ne haiye Ramai nou ha peitheo. Razai thaifüa pule tao vasü souchire, süthaisü teile katu bulou thai pule ki Nazareth hi khaitare. Jisu nou pokia hai pakhai, Joseph e Mary nou tachona donou puh Jerusalem hi save. Ana puh hai laiwe ta choloua, puh hai kilou khaiyu hisü Jisu o naitare. Puh haisü puh phoua nudu hi khaivere, e teithe asü thaisü puh hai nou puh e rathoki nou doupeimai koa chobua ngaolou. Chi hai bua nouyu puh hai thao nage? Puh Nazareth hinoue. Puh e koa tare tea chobae. Lishia puh li nouna khaipeio. Puh chi chumai shrülai khupare. Nana ne daivanou haisü soue, ne puh ahaisü leva shoa ne phoua bue. Ne hai daidanou Eye puhvei, Esü apuh kihi bulai touyu sümo. Puh hai koa puhye Nazareth hi tare, e ratsü vaso hilo dukhere, e Ramai emai leshi ngaoloue. Tiberia veduo nou tukha sasüyu pokia ngaochena hi, Pontius Pilate nou Judea teidei kho soubuki, e Herod nou Galilee kho buki, Annas e Caiaphas nou napao peichamai soubuki, Ramai chipao Elizabeth napotu John hi ve. E puhsü Jordan ripe hao nutao hinou makhaipeire le dayu vei zükhao dare ko paoa laiwe. Neletao ma hinou talo, e zükhao talo, Ramai nou neletao ma khaipeilai. Isaiah rachi paola vei larübvü hinou rüthouyu vea, maili nou reko hinou sha laiwe. Mapao vei ludu sü soudalo. Puh tarai vei ludu sü souzülo. Deithou teitei pothou phoulai. Deichi e deichi dutao souchilai. Khiyu taosü pozülai. Chi moyu thouta mai chi lai. Ye mai shalai nou. Ramai vei khaipeiyu ngaolai. Etao daisoulai. Etao daisoulai. Hotao namaitao. Sülouzü E pa daisounoe. Kahilo talai, E hi paopeio. Ahai bu mainou. Zho. Hayu mai hi peikhao. Hayu mai hi. Etao bu mainou, zhitou khao. Doa puo. Yo, kikha khamai. E daisoulai. Khada peiyu zünou khapu so. Yo kakulai. Enou daisoulai. Nou taya maitali hia pusa puso. He mada maitali ma dukhaiso. Nevei zhonou khalou baio. E paopeio, ne Khrista o. E netaoye zünou khaodapeie. Ana azünou juku shoyu mai ali laiwe. Esü puh phika rai phiyu koute zümoe. Puhnou neletao rako mashi ye mainou zükhao dapeilai. Thaihi thousü soushiloua southousü. Puh thoupao hi pfüvü zürai puhba thouha bue. Alia rakomai sisü pfüzhonou khaobia koupu pei hi taoloure. Rakinou paili shakoue. Ne aleshi nahpoutuoe, E ne rukhare. Jisu vah soutayu kisü puh hai poshiru pare. E puh hai rakomai shinou phoua Jordan hinou khaitare. E rakonou süthea rekou hi tare. Sükisü puh hai halia toumoe. Sühinou puhsü teithe rai dai rashinou thaoe. Rashinanou puh hi paoe. Ne Ramai nalouzü, chuo haina rokho dalou tea pao. Haibüa rore. Mainou Ramai chipao loumo, rakhao likhinou hrilouhoe. Süthai rashinanou hipheili hinou puhye kuyu busapa deiphao vei butao puh ngaoe. Hinou ne khouko e kinou hai teitei peilai. Havei shia hi peithoure e Enou peinou maitali peilousü. E khuraloula hateitei ne vesoulai. Haibüa rore, nenou Ramai Mapao khuralai. E puh khu vah likhi soulai. Süthai sü rashinanou puhye Jerusalem hi save, e rathoki peitao hi sapaloua paoe. Ne Ramai nalouzü hanou choko, daiolouzü shiyu labunou paoe. Ramai nou ne khotao peire rakimai hi kharo chi peilai. Puletao banou ne pola peilai sübüa ne phia pa chunou zhilai moe. Bible nou paoe. Nenou Ramai Mapao zhih zhulai moe. Alia puh ha sou la nou Nazareth hi khaivire. Hello. Hello. Soteithe kisü puh zhe thaifüa rathobu hi tare. Puhye sü Isaiah vei lerie vei hinou buli phoure kuloure. Mapao vei Rako sü apei hi bue. Daiolouzü touhamai hi kovei paore puhnou ye dore. Puhnou ye hukaki hi bumai phapeire, ye hi chamai panou ngaoloure sipeie. Süvea sü hoyu mai doso peire. Ye Mapao nou khaipeiyu, teile sha paopeire ye sipeie. Puh chi paowe. Bible bu haina zhou teithe vetere, neletao kia buyu hinou. Bible chi vetere. Ana raji puli khini poju tao sulu bale. Kaikua isüle. Vei moa, neletao tsüchina paole. Puh apeio, laso veilo. Neletao paokhailai. Nevei nou vu zühia sü ngaokhaio. E chuyu tao Capernaum nou soue. Haisü Enou paowe. Rachi paomai tali ye la nou hi shepei moe. Chipao haitao nou, Jisu lanou Ramai nou puhmai khaipeire siveyu raze punae touyu ngaowe. Jihudimai nou puhye raze pu tea puhmoe. Puhye chulia phi laithoure te, ana puhsü maisou shonou tare. Puhsü tare. Alia Galilee hi nudu Capernaum hi vere. Buliki teitei sü hisü Rome mainou buloure. Alia maikhemai nou puletaoe maishimai banou phapeire raze pue zhia bue. Kaona zhi butheo. Do apeio nea. Ipa ne sako lolo, Simon. Dai molai. Pio thaowa talai moe. Ehi pangao. Ehi pangao. Jisu ehi pangao. Vuli ma ahai ratho kihi veachi pore doni tai. Maili sü Pharisi mai linou kikha khamai. Pharisi punai nou la koubulou veachi paoe. Ramai, Enou kalo paoe, sülouzü yo kukhu-mai vea, lokoyu, leshimoyu, moa khakhamai remoe. E kalo paoe, sülouzü yo kikha khamai süna kumoe. E teitei chohi lo hai khoe. Enou ngaoyu zaki runou linou peie. Ana kikha khamai nanou doa la bue, e puh pa sü raki lo phi la moe. E puhnou puh khao sü khoula paoe. Ramai, mamai e zhuvea peio. Enou neletao hi paoe. Pharisi na moa kikha khanao Ramai koa souzüla kitare. Daiolouzü la e soukuyu puh sü sounalai. E lanou nateyu puh sü souku peiwulai. Sakhaorai thouyu bu hilo saku khaio. E neletao khabe sü khasü loure laithou khaio. O, doa peio. Enou kheimathe phoe. Ye hala ngaomoe. Ana ne chi thaifüa, E khabe sü laithoulai. James, John. James, John, ne hai vah soukoulai E soukhapo tharao. Pailou re, E ba pure. Mapao, E hinou tao. Eo mamai li bue. Pikhaiso. Chuo thainou ne mai phoutalai. Ahi veo, achi kilo, e nenou hriloulai, Mapao ngaolousü bukinou, phulo, puh hi bukinou, khulo, mashi nanou puh vei lidu thaowa, e chechemo nanou puh tsü thaowa, puh panou Mapao hi khaiveo, e puhnou zhuvea peilai, süvea puhnou houha khaipeilai. Nenou sashoa nou tapalai, e kaonya sata peilai. Pulare, hailare zho. Jisu, Jisu, avei likheiyu nya paoe khaipeio. Jayu vea peio. Puh hai puhkha haiba hi-e theyu lare. Leshia E kua veipeio. Jairus, E khaipeio. Jisu, nenou paisü thaire. Doa peio souvea pukhaiso. Pikhaiso. Louchilo ala puh sü vei balai. Kraso, puh themoe, anou zhibae. Nyapai. Shulo. Puhye tousü peikhaio. Apai kaio. Pa buyu haimai hi paoso. Süteisü puhnou kiphao khakhayu Matthew Levi kikha khare bu hinou chobua ngaoe. Athaifülo. Alia Jisu nou veachi paore donou deichi pare. Ye khaimaithe Ramai hi veachi paoe. Teithe khai, puh rozü mai kuloua mai kia hai doloue. Ye puhtao zhi seia tamai tea sapeie. Puhnou Peter tea sapeiyu Simon. Ye puh taihu Andrew. James. Ye John. Philip. Ye Bartholomew. Ye Matthew. Ye Thomas. James, Alphaeus naputu. Ye Simon tea kuyu Zealot. Judas, James taihu. Ye Judas Iscariot, Jisu ye mai ba hi peile yuna. Touhamai rako vei, daiolouzü Ramai vei dei neletao vei. Chuo houzümai rako vei, neletao puo phouloulai. Chuo krabumai rako vei, neletao nülai. Mai ne poutu vanou, mai ne neletao ngaobalouzü, lailouzü, soushaolouzü, ye chichi paolouzü rako vei. Süvia payu ki salo, ye dosoulo, daiolouzü raki nou neletao donou bu dushoa bue. Daiolouzü puhtao vei paipao nou süvia rachi paomai hi soue. Kia ne, kia cha, kia ko, kai. Ahi haitao bubai. Nevei süta bai thi dai. Chuo tong ye bumai donou daizi ngaopie. Neo savazi ngaochere. Puh hani nü moe puh votare. Chuo nü bumai donou daizi ngaopie. Neo dopfü kralai. Mai hrülai nou ne shoyu ki daizi ngaopie. Daiolouzü puhtao vei paipao süvia madayu rachi paomai hi paoe. Ana apai kiyu mai hi paoe. Ngaobamai leshio. Ne ngaobamai hi vei soupeio. Ne chayu puh hapeio. Ne theyu puh donou veachi pao. Maitao nou ne bai polova phalouzü, kukhe linou pfüdo khaio. Lia maitao linou ne sa shaolouzü, ne zhao papulo. Ne hinou hatali khoyu puh hi peikhaio. Lia mainou nevei puh talouzü, sünasü puh hinou khodaso. Mai ye panou, ne hi soupei noyu nasü mai hi soupeio. Neletao leshimai likhi leshi bailouzü, neletao daidonou ha ngaolai. Mamai koute puhtao leshimai leshie. Neletao hi vei soupei mai likhi vei soupei bailouzü, neletao daidonou ha ngaolai. Mamai koute süvia soue. Puh kaikha puh de. Puh kaikha puh e chiphae. Oh, raye. Moe. Ngaobamai leshilo. E puto hi veisou peio. Lia ngaodare choma po peio. Süthesü neto bu tusholai. Lia neto sü kukula Ramai na soulai. Puhmai leshi sümoyu, e maishi mai hi vei bae. Zhuvea peikhaio. Neto puhnou zhuvea süzhi kua. E khaipeio Jisu. Chi kuso, e neto chi kulai moe. Ma duso, e neto e dulai moe. Khaipeio. E neletao e khaipeilai. Süthepeio ne duhi Mapao. Peikhaio, e neto peikhailai. Nenou doupeiyu sünanou ne ye doupeikhailai. Hichamai linou kukemai li süthelou hoe. Süvelouzü mai hainou rave deloulai. Nela hitu hi haona zhure Roma daidonou thihu züre hihi louyu haona zhuwe. Tou apeio, süthepeio. Mapao, chu ne süpai. Ne napeiyu e kipeiyu pfüsü daiyu vasa. Süyu Ramai chipao choloumai nou daiyu rakowe, e zülouyu. Emai haina sünai. Nenou chou puh hai raje puh-e ta. Farisi puhnah nou Jisu-e kua vaire donou puhki kuve. Lia Jisu nou puhki vaire donou ve bure. Tako nahmaitao neletao baio, chu moge. Tao, puhtao sü puhle züpa laosüe anou mai vei. Puh hai hinou daisüe. E sümoe. Puh daisüe. Mai haina chakhaoa rachi paola mai louzü, puh daiyu pa hai thaosa teyu sülai. Puhnou süpa hai kakuyu mai teyu sülai. Io hapai thao teyu sü Simon. Nehi chili paolai. Sha paopa mai Levi pao pfü ma ahai bue. Maili nou sha kaingo, ye kuku nani raingo pfü. Puh hai linou wa pao khabui more, ye puhnou. Puh hai pao khai peire. Puh hai thaonou puh leshi kaolai. Enou choe sülouzü pao khai pei kuyu puhnou lai. Nevei kaoe. Nenou netupai ngaoe. E nekive. Nenou aphi donou züpei moe. Ana puhnou hi zünou aphi khapei. E peishonou southepei. Nenou e manou moa shipei moe. Ana e veyu nou puh aphi moyu thao moe. Nenou apei hi sü thazü napei moe. Ana puhnou aphi thazü kavei napei. Südonou enou paoe. Puhnou leshi dushoa puh ngaoyu hai puh malao khaipeiyu puh ngaoe. Ana dotu khaipei baiyu maitao nou dotu leshi pei baiwe. Ne maitao sü khaipeire. Ne lonou, ne khaipeire. Jisu nou Ramai vei teitei ko vei paodoua tasü haoe. Lia rozümai kia hai taoa koa tae. E raki rashi louyu hinou veilouyu naotu kamaia koa tae. Mary Magdalene dai kuyu pai. Joanna, puhcha hai Chuza, Herod vei peipha peio nae. E Susanna. Ana Rome mai nou Galilee khore doupeiyu Herod nou John Baptist e hukha hi thoure. Daiolouzü John nou putheu chafe nayu madukhai vanou, Veiyu, Enou ne nomi hi louyu ki, the paoyu mai meli ba daoe. Themai nasü pfevei li khuyu nahpoutoue. Jisu nou pfü ngaoloua puhye leshi sholoure. Puhnou süve nasü deiloua paoe, Nale puhna lashulo, Enou paoe. Süthai themai nasü lashu buloure. E Jisu nou puhsü pfü hi peire. Puh hinou pao, ne John nou veilai tea paoyu puh. Moa Enou kukhe li zhilai-o. Do apuio. Do apuio. John Baptist nou chi noure E seiwe, ne hai velai touyu nao, moa kukhe li E zhi pulai? Khaio, E ne hai nou ngao chuyu John hi pao ngao. Hinchamai nou ngaoloue, phisomai taloue. E letsü moyu maitao sü rako vee. E pfü kupeio. Aphao puo, chuo ngaore moe? E Jisu ngaore. Thu tevuyu mai nou tevure tape. Lia puhnou vu dukhae, kamai sü ludu deloure, ye phunou teinare. Ye teihi rahotao nou kotoloure. Lia kamai sü chuve hi loure. Ye sütao paopa khae, sü hi sü deinü moyu vanou vetare. Lia kamai sü rashu sho hi loure. Ye shutao nou sütao ko paopare. Ye bouthare. Lia kamai sü deivei hi loure. Ye beto sü dupa loua thu kaikai shiloure. Do apuio, nenou daidonou maisü kua buyu ki nadanou paowe. Neletao hio Ramai vei deivei khitsü hai süloure donou peire. Anou kikimai hio puletao pazhua ngaomore nadanou paowe. E keiya sümore donou paowe. Nadavei kosü hanere. Thutesü, Ramai chi paoe. Duhi dekuyu thutetao sü choulouyu maitaoe. Ana puhtao palou cheloua khalilou more, rashi nanou velouloua puhtao lihanou chipao sü putare. Chusho hi dekulouyu taonou chipao süna chouloua sashoanou pulouyu maitaoe. Ana sütao mahai, puhtao kaitoulou chibae. Alia zhezhure teile veyu ki, puhtao sü kaotare. Rashi sho hi louyu tao sü chipao choulouyu taoe. Anou chusho vei likiyu kingi, ye rale taonou bouthare. Ye rashi tao sü mailou more. Lia deivei hi louyu thutenou chipao süna chouloua veiyu ye chizüyu letheu hinou puteilouyu putaoe. Ye rashi shimo koute shamayu taoe. Maitalia meive taokhai sülainou hokhai moe. Moa süna züke khai moe. Süzü süsü maitao bui khaibae. Süve taveyu maitao pa meiva nasü ngaolai. Kukhaiyu tali hai dua pupa ngaolai. Lia hokhaiyu tali hai ngaoloulai, ye teiva hi pupa ngaolai. Südonou kave keisa zhutoulo. Daiolouzü buyu puh hi sü pei pule. Ana hazhiyu puh hio la puhnou bu ta choyu süna puta balai. Dou apuio, ne pfü e theumai vakunou la bue, puhtao ne daonai. Apfü ye atheumaitao Ramai chi keiloua, ye züzhitaoe. Vuli Jisu nou puro zü maitao koa sakhao hi louloua puhtao hi paoe, Etao zhe pe polo dova talaikhe. Puhtao saopua tayu hinou puhsü zhitare. Doa peio! Doa peio! Jisu! Etao thailoure! Etao zünou khouba haloure! Ye moyu loure, khaipeio! Etao khailoulaire! Neletao lo daiki bue? Lia puhtao sü Gadara hi saopua tare, süsü Galili zhai polo va bue. Jisu, khekhulai Ramai na putu, ne ko daisü bue? Enou khoi, Jisu veaso. Ne zhi thao tuwe. Maisü, Mapao, enou khoi, Eye khaha raopfü hisü buso. Etao panou voko mi lo vo. Hey, khaibeo! Chao! Chao! Lia rashi taosü, amai na hinou paloua, votao hi loure. Vuhai nou talo. Ne, khedo suna, talo. Vuhai nou talo. Talo. Vuhai nou talo. Neletao zhubu Ea thafilai. Ea, ne kho talai. Kikhai veo. Ye Ramai nou ne daisü pei ve pao. Jisu ye puro zü maitao la Bethsaida hi tare. Ana maisü nou süloua puh thaife tare. Koukhe naloukhae, Peter nou paoe, Doa peio, Maikhemai seitao, sübüa puletao pai nutao ye nupfü haotao hi tao, ye pa taosü, zü phoulo, hai hi o chaore bu hai. Nele puto hi tore nya tali puo. Ehi rakhao ngao e khapo hai bubai. Dei ne hinou tosü peiyu pu. Teidei phao veo, Ramai. O Mapao, ne sü rako vei. Hai sü khupa vai. Louchepai louhoe. Maisou nou e ne thao tewe. Kama nou neo John Baptist tea paowe. Kukhe nou paoyu ne hai Elijah tuwe. Kukhe nou paowe neo raki rachi paomai alie. Hrishi loure tea paowe. Neto dai tuwe. Neto e ne thao tuwe. Neo Ramai vei razhü puwe. Haisü mailiya paoso. Vania putusü alousou vealai, ye lai ulai. Puh ye southai ulai. Ania teitei asüthe puh hrishulai. השמים מספרים כבוד אל, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Neto malia ye kua talai moge. Doa pei u ne thefülai. Ana rao, ipa, aki kama hi ve rare charao. Hapu pu lukhu thelo rive juju mai tali sü, Ramai ve dudonou khamoe. A thepfü nüyu mai tali nou, la puh ye ngai vu zülai. Teisanou puh cross pfüloua, a thepfülai. Daiolouzü, thenü moyu puh sü thebailai. E adonou la hrühalouzü, süsü khailoulai. Daiolouzü, maili nou deiphao teiziloua, la rako halouzü daikoe. Maitani avanou, e achi vanou hrülouzü. Puh vanou mania putua, puh vei adusü hinou, puh vei e. Rakimai adusü hinou veyu ki asholai. Hinou chuchapaoe. Ramai vei deinga mosa koute, thelai moyu mai kama hahi bue. Sütheisü Jisu nou Peter, John e James haloua veachi paore deichi hi pare. puhnou veachi paoa buyu hinou puyu sü datare, ea puh sanü sü kathou peiva vare. Sükhaimoe mai ahai nou puhye koa chiphae, ava hinou veyu puh hai sü Moses ea Elijah süe. Nenou Ramai luli soulai. Ne Jerusalem hi thelai. Puhtao khaire ki Peter nou Jisu hi paoe, Doua peio, etao hai buyu daiyu vei. Enou kipao asü soulai. Peter nou paobu kinou, teihao nou kou puhtao züloue, ea rozü maitao sü piloure. Lia teihao hinou paili ve, haisü ana poutuoe, dolouyu nai, puh paikeio. Doua peio, doua peio, ana donou hali soupeio, leshia puh soukha peio. Puh hai likhuyu ana hai. Enou ne rozü mai hi rashina hi ba peire khoe. Ana soulou hore. O lohayu, ye ma souyu maikha. Teile kasho E neletao koa shamai zholai. Nenou haisa ko. Puh zhua süvei peire. Daizho khupai. Veachi paoyu doupeio, John nou puh rozümai doupeiyu da. Veachi ha vea pao. Raki bu etao pu. Ne zhi shiyu soulo. Ne vedei vepeio. Ne lali raki vea deiphao ya soupeio. E hi ne vetou soupeio. Alia e ma khaipeio. Daiolouzü, e ya e hi ma souyu mai khaipei. Lia e ya athao hi sütou peiso. Anou ashi hinou vupapeio. Khokhaio, ne peilai. Phukhaio, nenou ngaolai. Khokhaio, kikhu ne hi houthou peilai. Daiolouzü khoyu mai hi peilai. Lia phuyu mai nou ngaolai. Alia kikhu khouyu puh hisü houthou peilai. Neletao hrünou puhmaitao thaonou nahmai hi. Puhnou kha kholouzü heunou peilai. Moa houdzü kholouzü hairai khaonou peilai. Shia buyu neletao-a nahmai hi kaikua nahvei peilai touyu süwe. Süthesü daizhou kowa raki bu puhnou puh hi khoyu mai hi rako mashi peilai. Enou haisü paoe, neletao dai taolai touyu vanou choso, moa dai ba naolai touyu choso. Daiolouzü tou süzü hrire ye saba zü pfüphao kohi. Votaoye li chokhaio. Puhtao te vumoe, chachi moe, thuki moa thupao hae. Ana Ramai nou vaipae. Neletao sütao zü mu kousho mo. Neletao shonou doyu vanou thaonou sümai thupulou süe. Süveyu hatulia sülou hoa, neletao kukhe donou dai dowe. Deikho hi popatao kaikua dupae. Puhtao sü vah sou moe. Ana hangiyu Solomon koute sütao livea ngaveia sana tu moe. Ramai nou doso mai thulayu riku puhou zhou sana tu peilouzü, daizhou koa puhnou neletao tu peilai. O lo teshuyu maitao, ele soudu peio. Neletao hi zhavu thu leli la bulouzü neletao nou kalo shibe haina hi, nemai nou puh paloua zhe hi lou paopeio tea paolouzü neletao chi zülai. Mai hi loura athao sü vevo zülai. Ana athao pa veyu puh rako shie. Te neyu hatao sho-nou ali, mai hi süthouyu zü, mai süna donou puh ngu hi chuli puh teiloua, zhe hi laithouyu avei kyo hi. Ramai vede dai raiwe, haisü have. Maili nou zhavu thouli puloua puh dou hi vutouyu kue. Süna dupaloua sübe dare. E raho nou botao hi phe mialoure. Puhnou paoyu eo sütou moe. Neletao dai donou kikha khamai ye mamai koa tushoyoe. Pfüphao veimai donou puhpuimai kumoe, ana leshimai donou bae. E haimai nou tsükhoumai lesü dare kure ve moe, ani mamai donoue. Vede vanou ehi paopu peio, kukhe bu hare. Piso, zhokho tena, daiolouzü puhnou neletao hi vede süna peire züpae. Neletao vei buyu tao, zhukhaio, ye tou hamai hi pusha peio. Ralai moyu shave hi pukhailo, ye kingi sü puzülo, sü hi sütao halai moe. Daiolouzü vamai sü hi velou hoe. Ye rükhaoa sütao sü halou hoe. Daiolouzü kingi bu hi neletao lia bule. Netupae, ne sühinou ne dosoloure. Zhuo, zhuo puh veiloure, khupaye, zhuo puh veire, velo zhuo. Sha, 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 shala, mapao hi. Pokia cha, Ramai nou ne khopeio. Vah shore teithe aro bue. Südonou sütao hinou veloua souveilo, sho teithe hio vesho. Avei kho soutao. Neletao maitalia sho teidei ki puhcho moa risüye ve hinou raiphapeia vakou sapa tsüpa kevo zülai. Chuo hai hi pokacha Satan nou phukhai touyu Abraham napai haina hio. So teitei ki puh phapeilai mo. Doa pei avei-o. E teisa ashe ngaore, dai sülai. Daidonou E avei takoue. Ramai bai mo kukhe lia vei moe. Nenou chikhatao süe, mai chapfü sa paso. Mai sütaso, maitali ya maida ma dukhaiso. Nepfü nepuye tsükhoulo. Enou nali bukhenou chikha haitao zükhai loure. Chukoute ne hi chi moyu li bue. Nevei buyu veishiyu-a shatou hamai peio. E rakinou nevei kini bulai. Süthai veloua thaifülo. Ana eo hisüyu mai. Ha ne. Ha ngimai linou Ramai vei deihi loure hai daisü teisa. Ha ngimai linou Ramai vei deihi loure hai racho alinou. Pei kulu hi telouyu nou tala hie. Thaonou khaililou süe. Mainou soulou hoyu nasü Ramai nou soulou süe. Haikuyu sü duvelai Ramai vei dei. Ramai vei dei hai hinou ngaolou veiyu hinou velai moe. Malia paolai moe. Zuo. Ho hi bue, moa ha hi bue. Daiolouzü Ramai vei dei hai neletao sho hi bue. Neletao nou mai na poutu vei teithe li ngaonou shoyu teile sü velai. Ana nele ngaolai moe. Daiolouzü teinou peilouzü ratei paolilou vanou paolilou va va veyu kua mai na poutu-a puh teithe ki süvelai. Ana rai puh sa lousou vea vuzülai e maikha haina nou balai. Neletao nou ngaoyu tao ngaoyu hisü rako vei. Enou neletao hi paoe, rachipaomai ye vemaitao li nele nou ngaoyu sü ngaonoe. E neletao nou chuyu chunoe ana chulou moe. Enou daisoulai. Shiyu larübvü nou daipaoe. Ne kabia süta phowe. Ne Mapao Ramai-e, le teinou, rako teinou, khouko teinou, tsü teinou leshilai. Liake napai la nevei leshilai. Kabia khere haisü sou ne hrilai. Akina pa thoe. Ramai sütao moe. Kaisar sü kakue. Teile lihi maili Jerusalem hinou Jeriko hi takoue. Puh sü maishimai bahi loure. Puh dapeire, e the nonou khaire. Sü hinou nahpao maili du süna hi tave. Puh sü maina ngaoloua du kua tari tare. Süvea Levi maili ya sü hi tave. E puhnou takou puhye ngaoloua kuke du hi tari tare. Ana veidu tayu Samaritan maili ya du sü hi vea mai süna daoe. Ana puh ngaoloua leshi sholoure. Puhnou takouloua puh zhitao thazü e darkha zhaonou lana peie. Süthai puhye la puh risü hi khailoua she chaoki hi save khaire e zhutou peie. Thainusho puhnou she chaoki kho hi hupusha ahai peia puh zhutou peio e e khaivezü nenou puh donou tayu veishi khaipeilai tea paoe. Puh tao hrühinou thaonou maishimai bahi louyu mai süna hi kinapa vea vah souke. Puyu vea puyu mai nae. Ne ya süvea soukhaio. Ya. Te shuyu naotu maitao panou ahiko e puh tao nguso. Ramai vei deiai haveyu mai vei. Enou neletao hi chichinou paoe. Maitali nou nahmaili vea Ramai vei dei hai pulou molouzü puhnou sü hi hakia loulai moe. Azhih nou nah haina puhpeiyu puh sü e puhpei. E puhpeiyu puhnou e sipeiyu puh e puhpei. Daiolouzü neletao hrünou tei kana sü du kanae. Ho, dai parasa, dai sou bure. Nazareth ngumai Jisu ta bue. Jisu! Jisu! David na putu, E zhuvea peio! E pa ne donou daisou punae. Ahi thenga lo mai. Ngaolo. Ne lanou ne süvei peire. E ngaore. E ngaore. E ngaore. Jisu nou Jerusalem hi taveyu ki, bu likinou maisou nou puhvei daoe. Maisou nou puh hi khailouloue du ngaopeio tea khoe. E Ramai vei deivanou doupupeio tea khoe. Mai haina chekha rachi paomai. Doa peio, E khai peio. O Mapao, khai peio, khai peio. Mapao sholo. Cheche lidu ngaopeio, Mapao. Jericho hi kikha khamai li bue, puh zhih Zacchaeus tue. Puhnou Jisu zhih nale vanou maisou zü kuyu sü beli pei taobae. Kikha khao sü sünae. Zacchaeus, tha takulo. E zhih ne ki hi chavo zülai. Aki? Puh ki thao ne vecha nalai. Kopio Zacchaeus nou Jisu sülai. Keikheo. E peilai, avei kini dali, touhamai hi. Alia Enou, mai hi dalouzü, Enou pulu khai peilai. Zha adai kua. Haisü E louche mo kikha khamai linou lukhai peilai teyu haisü lou hoi. Zhih ki hai hi khailoulouyu veloure. Daiolouzü mai haina ha Abraham vei tao nahmai. Mai na putu hai hayu na phurai E khai peire donou ve. Keilo. Etao Jerusalem hi talai. Sühinou rachipaomai nou mai na putu vanou rayu veishi ve palai. Puh sü tashra kukimai ba hi thoupeilai. Puhtao nou puh kounolai. Lia puh soushua peilai E tezü süsho peilai. Puh ye süda pei southalai. Ana teitei süki puh hrishulai. Jisu nou puh ye mai madonou southa bailai touyu sükhaia, puhnou Jerusalem ludu hai latouloua tare. Maisounou sasholoua Jisu hai veo süe tea shapoa Ramai paoshoe. Doa peio, ne rüzümaitao paisou ta khapeio. Enou paoe mai haitao ngasou bulouzü, chuo haitao vuzü nou apa kua shapalai. Raki ye kaonayu ye kikulai shoe. Jisu sü Jerusalem hai tei koure, la puhnou süna ngaolou khai krare. Sülou vei louzü, zhih teithe nou ne kaona ludu süsüko, anou ne ngaolou more. Ne teithe veloua ngaoba mainou, ne bukha nou khasü haolai, ea haoloua kai teitei hinou huloulai. Lia buvo haitao levai nou ne souhalai. Ne ea ne nemaitao, lia puhtao nou sühi chulie pa lipei shoa khailai moe. Daiolouzü ne ye zhuvea peiyu teile nenou sülou moe. Jerusalem hi shiyu rathoki sü, vera thoyu bu soukhai moa, hupopo bu sou tavere. Kia zhou, kia ne, kia cha, kia ko, kai, kai li, kai hai, kai sü, kai dai, kai ngou, kai zhou, kai ne, kai cha, kai ko, shiu, shia li, shia hai, shia sü, shia dai. Haisü rare! Aki haibüa chipao kisoulai! Ana neletao nou haisü vaomai bu soure! Puh, aki khao nadonou lare! Puh nulou! Puh nulou! Maisouye razhai peichamai hrünou kamai nou puhye baloure. Daiolouzü maisounou Jisu anou veo ta shaloure. Enou süe maitao linou puh nou veo ta shaloure. Veo li. Touhamai khakha e vaomai veo. Puh kuyu raikia ngaore, puhtao vela veo ta kha tare e ngaire. Tsühaso. Puh thaifümai nana puh khire. Maikhemai nou puh züpae. Ye puh nou veo ta choe. Enou nehi rai apaoe. Mai haina nou kaonayu souha pulouzü, kaoshi nenou pfülai. Puhnou kaolai. Galilee puhna daoyu teilere. Teisanou Jisu nou razhai doupeimai ea Farisimai zü, puhtao razhai doupeia lanou zümoe ta paoe. Rathoki bubuki Jisu nou mamai pfülinou huba sha ahai pove thouyu ngaoe. Haisü dao tibe. Haizü pei pulou ho. Enou paoe. Touhayu miapfü hapai nou hrülai zünou thoukou hie. Daiolouzü kukeo. Puhtao vei labuyu hinou kyo lipayu taonou pei. Ana puh hayu hinou butao teitei peikhaire. Ehi pao. Daizü bua nenou chi haitao sü paoe. Thaonou ne zü haina pei. Eya neletao hi chili noulai. John nou zükhao dayu hai Ramai hinou ho mai hinou pao. Etao dai paolai. Ramai hinou tea paolouzü, sükulouzü daidonou John-e louchi moe tea paolai. Ana mai hinou tealouzü maisounou e chunou deilai. Puhtao nou John hai rachipaomai li tea paoe. Süsü daikinou vesa e sümoe. Sükulouzü ea hai daizünou haitao soue touyu paolai moe. Teile lihi darkha kipei khomai li bue. Süsü kipei khomai soure. E phashili donou kithao tare. Darkha rashi hare teile vekha. Puhnou kipei khomai hi kila li. Rashi hayu hi puh zha pulore sive. Ana kipei khomai nou puh dapeiya sakhaiya sekhaire. Puhnou kilali sipue. Ana kipei khomai nou puhya dapeiye, sührapeiye, e sakhaiya sekhaire. Süthai kila asüna sive. Kipei khomai nou puhya zhupeiya vakou lapare. Süthai paopu nou lapaoe. E daisoulai. E la ana putu sile. Vei moa puhye tsükhou peishulai. Ana kipei khomai nou puh laiyu ngaoloua linou lihi paoe. Hanou paopu vei nai. Puh süthakhe, e puh kinasü etao vei soulai. Mapaopa ngao purao. Puhtao nou puh vakou laipare. E puh süthare. Sükulouzü paopu nou kipei khomaitao hi daisoulai. Puhnou veloua mai süta southalai, e kipei sü kukemai hi peilai. Sübüyu theo, rathouyu sü dai. Kisüyu mai nou mu hai ta lulaiyu chuo nasü. Veishizü matsü kayu nasü loure. Chuo süna phao hinou kaoyu maitali sü yu sasalai. Le chuo nanou maitali deilouzü, puhye ri sasa wulai. Dou apeio, Enou süe sü nenou paodouyu hai kaoe. Enou süe sülouzü neo mai payu moe ana nenou Ramai nou mai donou choyu na doupei. Ehi pao, Eye donou Rome mai veo hie kikha peiyu hai razhai nou etao ho modoue. Zhulo Mapao puo ne dokoe. Ahi hushali ngao. Haitao thaoyue, e thaoyie. Kaisar! Sükulouzü Kaisar peio. Kaisar vei natao sü. E Ramai hi. Ramai vei natao sü. Sühi ne chila dai. Chuo rako nou sü velore, süki hi tacho nou vei, zhaotue poshi lalai. Alia Jisu nou Peter ye John ye tacho nou tovai soudare sitare. Enou veamo zünou neletao koa tacho nou vai haina tounou shoa bure. Enou neletao hi paoe, Ramai vei David te lomo koute sü, enou haisü tou pukhailai moe. Hangaolouyu o Mapao Ramai, teideiphao veiveo. Darkha benou rashi peiyu pu. Haisü pula neletao la zhiso. Enou paoe, chushonou Ramai vei David mo sa e darkha rashi zü haina kapulai moe. Hangaolouyu o Mapao Ramai, teideiphao veiveo. Teinou tousho puhvei peiyu pu. Haisü neletao donou peiyu apfüphaoe. Haisü Eye li chorai soukhaio. Pai haisü neletao donou kaopayu azhih hinou souyu voshi nae. Ana keikhaio, Eye shodo soulaiyu puhsü Eye koa rübu nou bue. Chichia maina putuo Ramai choda hinou thelai, ana puh shodo soupeina donou daiyu pisa. Haisü Eye puhnou thaopa sa nou khaio. Mapao thaonoue. E neletao thaokhailai moe. Neletao hrünou dukha nasü nyakha na belai. E peicha nasü kila kuvu zülai. Daiolouzü thao du hi, toure donou buyu puh ho, kuva souyu puh ge. Kou buyu nanou mo. Ana io neletao hrünou kuva maili bue. Neletao avei veayu hi koa bumaitaoe. Alia apuh nou ahi tukhare zü peiyu kua, Ea neletao zü süna peilai. Avei vedei rübu hinou neletao tousholai. Lia neletao nou vebutao hi bua Israel mai khua kya haitao kholai. Sükusho sühi maishi hare. Simon, Simon, keikhaio. Saitan nou neletao zheyu nouloure. Tatamai nou thubaya thuchi hinou chekuyu bia nelü hinou soukure telai. Ana nelü hamore donou Simon Enou veachi paopeire. Lia ne ahi khaive zü ne thehu züretao soutsü peio. Mapao, Enou koa hukha hi tare soudare. Enou koa thele. Peter, Enou paowe, nenou Eye sümoe tea lü asü paomo koute, zhou houzü nou khaolai moe. Enou neletao shavei lekha moa pikha pfümoa süyu ki daichi moe. Moe, chi moyu hai. Ana cho shavei moa lekha buyu puhnou süsü pulo. E khoche hayu puhnou pusa yuloua ali halo. Enou paowe, shiyu larübvü rüthouyu kua, puhye mamaitao ka chethore. Lia avanou rüthouyu tao chichia vetere. Zhu, Mapao hai kai ahai bue. Haisü khare. Tsümai nou puhtao la kakua Jisu-e souhalai touyu vanou daoloure. Süthesü kya hai hrünou ali souyu Judas Iscariot hi Saitan loure. Puhnou tsümaitao koa Jisu nire bo phoure. Jisu nou Jerusalem thaoa veachi paore Olive deichi hi tare. Neletao atho hi loumore veachi paokaio. Iscariot Judas nou Jisu-e husha shire nou sho dou soure. Emai ma donou there pha thashure touyu Jisu nou süloure, e puhnou veachi paoe. Apuh, nenou züpa zü ahinou paina puta peio. Süthou bukhaia, alele moa ne dousoulo. Alia puh hi rakiva maili kouloua puhye soutsü peie. Alia puh huzü posü zhaipo bea deiphi hi kakouloure. Neletao dai zhiwe. Hulo. Lia atho hi loumore neletao veachi paokaio. Judas. Me ne moa, ne ne mane putue, zho thulai o. Mapao, Christian ne pa dalai o. Ako puno lo, hasi khare. Khu pasure. Mashi mali nara kua, neletao khoche ye süda pua veo. Teitei tsü ye sü neletao koa ratho kini bua, neletao ye nara temoe. Ana, chuo hai neletao vei phai. Teizi khuko ne tu khayu teile. Pudolo! Pukho tolo. Remaitao nou puye kizü sakouloua, Jihudimai veo ta punou pei. Veomai vei zhaole hai be. Ha ha. Ihi dai pale duyu pongo. Ne iye khaipeilevu, peijapu, ne iye khaipeilevu. Mai haina Jisu koalai. Naotupai, E puh sükhai moe. Puhtao koalaiyu E ngaoe. Lele ho, ne kilai to. Mai ye yu pa yu kini dai tsütsüwe. Neo puhtao sho-nou ali. Moe, E moe. Mai haina Jisu koalai teyu leki moe. Daiolouzü puh Galilee hi maili. Talo. Dai, E sü moe, ne daipaoe, E sü moe. Jisu nou rive Peter ye zhu teiloure. Sükisü Mapao nou paoyu sü Peter nou liloure. Zhou nenou E sü moe tea lü asülai mozü, houdzü nou khaolai moe. O Ramai. Ye zhu vea peio, daiolouzü ne leshi akhai hai. Avei ashi khashi peio, ye soushi peio. Acheche, ne hai ne dezü pai. Ale the soushi peio. O Ramai. Ahi pai puo, asa, nasü, khalu, pai hinou veyu, E pazü palo. Ne chi zara hintonu. Ne thaonou da paokhao. Pao pakhao. Thaonou ni da khale. Shobao. Shobao, ini paoe. Puye tsümi hi tsaveo. Tao. Jisu ye chinou re raze vei tsümaitao daoloure. Ehi pao, ne o raye pu. Enou paolouzü, neletao ye louchelai moe. Lia Enou neletao hi chili neolouzü neletao khelai moe. Ana chushonou maina poutusü khouko bu Ramai ba zhulonou bu talai. Sükuzü ne, Ramai na poutu. Ye tea neletao nou paoe. Thaonou puh hi süvea paoyu zü hai pei. Mare. Etao lanou puhchi hai choloure. Etao puh Pilate hi savele. Ove, ove, puh satao. Tao. Alia puhtao nou puhye Pontius Pilate Rome teidei khomai sho shikhana hi save. Pilate lanou mai thethe süka pei cross vanou southare. Chushona phai hi neletao daizüpa haiveiwe. Mai khemai süthe ma vanou puhye neloue. Puhnou rathoki hu pubu hi soubupei. Puh hi daitudi peilai. Chi kuku puo. Emai haina pei ma dukhaire kolia ngaomoe kohai. Enou ngaolouyu puhvei maisü veo Kaisar hi kikhapei soute e lanou raye puta paoe. Veli. Veli. Ne Jehudimai veu. Nenou paoe. Puhnou Galilee hinou doupa chuo haikoure. Galilee hinou? Puh hai Galilee hi maiu. Sükulouzü Herod ye pa puh daolai. Puh chuo Jerusalem hi bue sümo. Puh Herod satao. Nenou neo süna teisü thaoke. Ne rozomai tao ta kuyu thaomai. Maitao linou neo khupea vah sülou ta paoe. E donou liso. Apao puh, puhnou mai khemai shalai soushi peire. Puh la puh e veo de. Mai hanau veli. Aduo. Puh datou puo. Puh e peila hi sida khaio. Haisü puh teizai. Mai haina nou thezü douyu hala soumoe. Südonou puh e dapeia pata balai. Nenou nou hai hi maili, etao hi phapeiyu vei zhai bue. E hi phapeio. Barabbas. Awe. Alia mai haina satao. Awe, Barabbas e hi peio. Puh veathao! Puh veathao! Ne, puh dapeio! Ne daikhua bue Pilate? Puh Jisu! Pupa lalo. Ana puto nou Jisu cross vanou veathao ta paichi pua shalure. Südonou Pilate nou Jisu southare lübeire. Puhnou Barabbas phabeire, alia Jisu veathare puto pa hi peire. Cyrene mai Simon ja. Hahi takou. Rai dao deo. Ni, hai fulo. Talo, tao. Thekhaio. Thekhaio. Puthao. Talo, ludi vai puyo. Thekhaio, thetsüo. Thetsüo. Mapao, ne donou ye cry, ye cry, hasü klo, klo. Ko Mapao. Jerusalem hi netu maitao, E donou kraso. La neletao ye nemaitao donou kralo. Daiolouzü haibüyu hai daiyu sübü hi palouzü, theyu na hio dai palaisa. Ramai nou ne sükha theo. Ne donou veachi paolai. Tao! Halo, hapu! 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 Chu, ne tao! Taku, tao, hapu! Taku! Chu, taku! Tao! Chu, ne rakhao! Chu, tarao! tha soukhao! Cross pulalo! Ne sükhei thoulo. Rai phachakhao. Puhtao khaipeio Apuo. Puhtao la daisousa sümoe. Puhnou kukhemai khaipei, puh la ba khailo. Ovai, ne razhe pulouzü, la khailo, cross vanou kulo. Ehi nevei khupa vale süngo. Alia rachi paomai nou po kaikai zünou paopayu chi veteloua, Jisu-e avamai ahai kole hinou veathare. Haisü deidei souyu maivei sanou moe. Raphalare, moe, rapasho Enou paolai. Haisü rakoyu khe. He, ne rako bere, nenou ngaloure, chuo ne pula daisülai. Alia puh peikounou shichali haivea rükhaitoue, haisü Jihudimai veo nasüe. Ne hai Jihudimai vei louzü ne la khailulo. Ne razhe pumo. Khailo. Ne la. Etao. Ne Ramai pei mo. Ya zhatu atu de ngaowe. Vei puo. Ana puo hala sü ma moe. Jisu ye lichu puo. Nenou vele sa vejiki. Nehi apao pue. Zhu ne paradise velai. Ikoa. Chuo hai hiakoue, e teidei teitei hi, koukhe teile cho asü koute mai teiloure. Ratho kihi hakhaiyu sanasü tsülenou pavai tare. Apuh. Ne bahi thapeire. Arako. Chuo sübüa payu Ramai kaipei chana nou ngaoloukhaie puhnou Ramai paoshore. Ramai dusho sülo. Veimoa mai haina hai achichi maili. Sümi khuhaoyu maili souyu Joseph Arimathea puh vah süna hi loumoe. Puhnou Pontius Pilate hinou Jisu vei pfüphao hai soteithe vemo zünou khahi povure donou kholoure. Enou Mapao pfüphao nyarü kaina vei na e thazü südalai. Enou sükha peile, na tharao, soteithe hi teikoure. Rathoyu shona kisü puhtao nou kaivei natao poloua khahi veloue. Chunasü khahi nou phaolaiyu puhtao nou ngaoloue. Ana puhtao nou talouyu ki Mapao vei pfüphao sü hare. Neletao daidonou themai hrünou hrimai phoue, Puo hai hai ana hrishure. Puhnou Galilee bubu ki neletao hi daipaoe touyu chokhaio. Maina poutuye mamai ba thoupeilai. Veathalai e teithe asüzü hrishulai. Keilo, chuo nasü phaolaire. E taloue. E Mapao vei pfüphao sü. Hai. Dai E Mapao vei pfüphao hado? E hi mai ahai ve ngaoe. Rakimai varua. Tehi vea. Lia e hi paoe. Daidonou hrimai phoe. Themai shonou. Haisü cheche. E louche peio. E louche peio. Eo puta ngaore, ne la tahoyu, khosü sakhare, E Mapao tare. Peter, ne e louche peio. Jisu nou rozümai ahai hi ve ngaopeie, puh hai sashoa kukhe mai hi khaivere. Mapao chikho hrishure, puhnou Simon hi ngaopeie. E puh yu shilou moe. Loudu hisü. Puhnou rako soukho khai, süki puh shiloue. Emai sinou puh sütayu daiye khupai. Neli hi kaonayu bu theo. Neli daisoua le tsüe. Daisoua le kiyu haitao neletao tsü hi bue. Zhuo, aba hi e aphi. E zhuo haisü la e bae. E deio neli sülai. Ava sü rao neletao nou ngaoyu kua rako hai. Enou neletao hi koa bubu kinou haitao sü enou neletao hi paoe. Sülouzü avanou Moses raze rachipaolamai larüve e louthu hi rathouyu teitei ve vuzülai. Rathouyu sü haire. Raze puh sü vea vuzülai. E teitei süyu the hinou hrishulai. E puhzünou ledalouyu e mah khaipeiyu kosü tahrü hrülai hi paodou vuzülai. Jerusalem hinou shuwa. Neletao haitao vei zho paomai. Apuhnou peilai tea paoyu na enou neletao si peilai. Ana neletao ngaodu nou kho. Reko nou ko neletao hi khouko nou züpei mo koute. Mapao nou neletao hapeio ye khopeio. Raki e deiphao soulousü zü teitei ahi thoupeire. Südonou takhaio, e tahrü hrülai doupeio. Puhtao puh na rako mashi zhi hinou zükhao dapeio. Enou neletao chikha peiyu sütao teitei zülourai puhtao doupeio. Alia vei mosoua esü neletao deiphao teile akhai koute koa bue. Dao rachipaomai nou shiyu larü nou rüe, sü Ramai nou raze puh mamai khaipeire seilai e Ramai pa chaveilai. Jisu hrünou ngaoe, sü chechenou puh hai khailu peio nae. Rachipaolao Isaiah nou rüe, loumai ali nou nahrüloua, nahpoutu ali nalai, lia süvea pare. Ramai khouko nou Mary hi vepeia, loubuki nou panou popeloure, e puhnou Jisue napeie. Shiyu lari hi rüyu kua, puhvei khu pasü nayu nanasü, razai puhbaie touyu vei shinae, puhsü Ramai nou puh nahpoutuo takue. Maikhemai nou Jisu ngaoyu ki, Ramai zai e khouko ngaoe. Puhnou maikhemai souvei peie, e makhai peie, e khaiha puhvei bu hi bu peilai tea apao peie. Jisu nou puh hrümai peie, e hrülai donou veayu tudei pfepeie. Süthai puh hridaloure, puh khouko hai athai khouko zü dukou hie touyu ngaopeie. Jisu razai puhnou paoe, E ahrü peithoure khouko bue, e puh dakhailoure khouko-a bue. Jisu hrünou rachipaomai nou rüyu vei teire, e Ramai shiyu chipao hi mayu hai, teisa veia baie tea süloue, rachipaomai chivea. Jisu hai Ramai chipaoe, Jisu hinou Ramai la puhye deiphaomai hi ngaopeie. Ramai nou rakaiyu maina, e naotupai soupeiyu kua, Jisu nou etaoye licheyu hrüpeire donou vee. Ana puh hai Ramai lülou moe, e chikha zülou more. Shiyu lari hinou rüthouyu kua, emai hrülai nou mare, e mavei zho hai athai baie. Masouyu mainou Ramai chavei koa hrülou hoe. Ana Ramai nou Abraham nahpoutu sü zhaolipa thaire peiyu bia, puhnou Jisu süvei Adam sholia donou the. Puhnou haibia souyu hai maitali nou Jisu louchelouzü Ramai hozü veloure donoue. Südonou Jisu thaifüe maisü tudi, mai bu hinou paloulai, e Ramai koa teisa hrülai. Jisu nou hrishilou thai, puh thaifüe mai hi paoe, maikhemai nou azhi nou paolai, süo, Ramai nou ledaloumai, e puh hi khaivei mai khaipeie. Jisu nou rako mashie, puh thaifüe mai koa bure sepeilai tea paoe. Puhnou puhtaoye chechena ngaopeilai, e Ramai ludu pfüre khouko peilai tea paoe. Masou naotupai nou ledaloua Jisu thaifüyu ki, Jisu nou puh hi paoe, Ne makhai peire, ne lünou ne khai peire. Maitalia Jisu louchelouzü Ramai zhuvea nou khaipeilai. Jisu hai makhai peire zü bue. Jisu thaifüelai tea, lelaloumai puhtao vei lü puh ngaore donou, chipao hai beyu pua puhye koa tare soushulou vee. Puh Ramai ne cheche, ne E leshi vanou kalo paoe. Enou ne chikha zü moa, e ne hi masouyu vanou E leveae. Ne kalo paoe, süo asüsoupa Jisu thaire süve pei vanou, e puhsü athai hinou hrishuloure. E ne kalo paoe, süo Enou souyu mavei tudi nasü, puhnou vea peire. E Jisu avei khailou apeio, e Mapaoe tea puhnüe. Amakhai pei vanou E ne kalo paoe, e teisanou ne koa hrüre, ahi ludu houpei vanou. E koa bupeire, e ludu ngaopeire ne rako mashi ahi bupeio tea ne hi khoe. Puhnou ahi puh zü pa hrü hrüloure khouko peitheo. Alia maikhemai nou neya deiphao puh likinou paosholai. Amen. Jisu nou puh thaifüemai vanou paoe, azhaotao nou apai chioe, Enou puhtao süe, e puhtao nou athaifüe. Puh thaifüemai nou vedzüloua nai nai chiphae. Puhtao nou shiyu lare vechi choe, e puh zhai doue, e mai hi puh ko paoe. Puhtao lekhe hi bua, Jisu nou rako khouko vanou puhtao süthai peie, e soukhou peie. Jisu nou puhvei bu raki khe mozü paopeiyu tao putao nou choloure. Süolouzü Ramai nou ahi raki e deiphao hi sülousü zü teitei peire. Haisü sülo, E neletao teisanou koa bue, deiphao akhai koute.